Alhamdulillah, malar moghâ ca'-bâca'an sè èbâca ghellâ' molaè awal sampè' akhèr ghânjhârânna èatorraghi, èbâdâpa'aghi dâ' ka para almarhumin sè èsebbhut ghellâ' molaè awal sampè' akhèr. Malar moghâ sadhâjâna dhâddhi sabâb èparèngè nè'mat kobhur, dhâddhi sabâb èsapora dhusa-dhusana sareng Allah, dhâddhi sabâb èparèngè jembhâr kobhurra sareng Allah, èparèngè paddhâng kobhurra sareng Allah, èdhâddhiyâghi essèna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân malar moghâ sodako-sodako sè èpakalowar bâdâ malem mangkèn ka'dinto dhuli-dhuli èghântè'è bi' Allah sè lebbi bânnya', jhughân sè lebbi barokah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, malar moghâ ollè barokana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ollè barokana para ghuru, ollè barokana orèng seppo, kaulâ sareng panjhennengngan èdhâddhiyâghi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Orèng tako' dâ' ka Allah èngghi ka'dinto orèng sè ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah. Orèng sè ngalaksana'aghi parènta-parèntana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân nyauwèn dâ' ka napa sè èlarang sareng Allah, napa sè èlarang sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân nèngghâllaghi bhârâng sè syubhat, karna tako' ngalakonè dâ' ka bhârâng sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ghus-bhâghussa parkara sè ghâbây sango kaulâ sareng panjhennengngan odi' bâdâ neng dhunnya kaangghuy parsiapan ghu-aghu bâdâ neng akhèrat, èngghi ka'dinto tako' dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhi napa sè èdhâbuwâghi Allah bâdâ dâlem Al-Qur'an, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Ngangghuy sango kakè, nyarè sango kakè kabbhi, karna saongghuna ghus-bhâghus sango èngghi ka'dinto tako' dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapana orèng sè tako' dâ' ka Allah, maka Allah bhâkal nyadhiyâghi napa? Napa nyamana? Solusi manabi kaulâ sareng panjhennengngan andi' masalah, andi' masalah napa bhâi, bhâkal èparèngè jalan keluar, solusi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân Allah bhâkal aparèng rejekkè min haitsu la yahtasib, tanpa èduga-duga. Maka dâ' ka'dinto, torè nèka para' ngadhebbhi bulân Ramadan, bulân pasa, torè tingkattaghi ketakwaan kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sè bisa, napa, ngompollaghi dâ' ka parkara sè nyalamettaghi kaulâ sareng panjhennengngan dâri narakana Allah, dâri morkana Allah, èngghi ka'dinto kalimat sèttong, èngghi ka'dinto tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna takwa nèka huruf neng sakonè', Pak, neng empa'. Tapè takwa ka'dinto bisa ngompollaghi dâ' ka pan-bârâmpan kabhâghusân sè bânnya', karna dâlem ketakwaan ka'dinto bâdâ napa? Imtitsalu awamirillah, ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah, bân nyauwèn dâ' ka napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân takwa ka'dinto, ca'èpon dhâbuna ulama, sangat bânnya' faèdana. Maka dâ' ka'dinto torè èlaksana'aghi takwa ka'dinto, ètingkattaghi takwa ka'dinto, sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana faèdana takwa èngghi ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal salamet dâri parkara sè nyossa'aghi. Kasossaan nèka bhâkal èlang mon kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân mon kaulâ sareng panjhennengngan ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah, bhâkal èparèngè rejekkè sè halal, sè bânnya' dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân di antarana polè èngghi ka'dinto, napa, faèdana takwa èngghi ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal èjâgâ daripada moso. Artèna orèng nèka mon dhâddhi orèng sè ongghuwân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bisa èkoca' ta' andi' moso. Artèna bâdâ orèng sè amoso dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal èsalamettaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a." Mon kaulâ panjhennengngan sabbhâr bân tako' dâ' ka Allah, la yadurrukum kaiduhum syai'a. Ta' bhâkal bahaya'aghi usaha jahadhâ moso kaulâ sareng panjhennengngan, dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Ta' bisa, sedikit pun ta' bahaya'aghi. Rèka dâjâna orèng kafir, moso, ta' bahaya'aghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Jhughân di antarana faèdana manabi kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, sholahul amal wa ghufranudz dzunub. Amal-amal kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal bhâghus, bhâkal khusyuk, bhâkal bhendher niyat kaulâ sareng panjhennengngan, ibadah kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân bhâkal hasèl èsapora dhusa-dhusa kaulâ sareng panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ittaqullaha wa qulu qaulan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum." Ca'èpon Allah, "Tako'a kakè kabbhi dâ' ka Allah, wa qulu qaulan sadida," bân ngoca' kakè kalabân oca' sè jujur, oca' sè bhâghus, "yuslih lakum a'malakum." Kakè bhâkal maghusân amal-amal kakè, "wa yaghfir lakum dzunubakum," jhughân Allah bhâkal ngapora dâ' dhusa-dhusa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Jhughân di antarana polè hikmana manabi dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, al-mahabbah. Èngghi ka'dinto bhâkal ollè kecintaan dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Innallaha yuhibbul muttaqin." Allah ka'dinto cinta dâ' ka orèng-orèng sè tako' dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon èlmo manfaat ka'dinto pastè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, ayo, èlmo sè ètarèma dâri para habaib, daripada para ulama, ayo èamallaghi sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng-orèng sè tako' dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èpojhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sè èkoca' ulama, iyâ jârèya orèng sè ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana mon kaulâ sareng panjhennengngan ngamallaghi dâ' ka èlmo, tantona kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah. Maka ka'dinto bentuk pojhiyân dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân di antarana polè hikmah, faèdah daripada tako' dâ' ka Allah, al-bisyarah indal maut. Èngghi ka'dinto bhâkal ollè bhâbhunga, ollè kebahagiaan manabi kaulâ sareng panjhennengngan mola dâpa' bâktona matè. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah." Orèng-orèng sè beriman dâ' ka Allah bân orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah, orèng ka'dinto bhâkal andi' kebahagiaan bâdâna è dhunnya, ngantos dâ' ka alam akhèrat. Bâdâna è dhunnya bahagia, bâdâna è akhèrat maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana polè faèdana orèng sè tako' dâ' ka Allah, an-najatu minan nar, salamet daripada naraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Tsumma nunajjil ladzina taqau." Allah bhâkal nyalamettaghi dâ' ka orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsalamettaghi dâri apoy naraka, èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân di antarana polè faèdah daripada tako' dâ' ka Allah, al-khuludu fil jannah, langgeng bâdâna è dâlem sowarghâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Nah, nèka bâdâna sowarghâ, orèng sè tako' dâ' ka Allah nèka langgeng, bân polè sowarghâ ka'dinto lakar ècabissaghi, èsiyappaghi kaangghuy orèng-orèng sè tako' dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èriwayataghi dâri Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Takwa ka'dinto, tako' dâ' ka Allah ka'dinto adalah tako' daripada Allah, tako' dâ' ka Allah. Bân ngalakonè dâ' ka Al-Qur'an sè ètoronnaghi. Waridho bil qalil, bân ridho manabi èparèngè rezekkè sè sakonè' ka'dinto ridho. Wal isti'dad liyaumir rahil, bân siap-siap kaangghuy parjhâlânan menuju dâ' ka akhèrat, dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana nèka ngadhebbhân bulân Pasa, ayo ongghu-ongghu kaulâ sapanjhennengngan nyarè sango sè cè' bânnya'an. kaangghuy maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èman, bâ'na neng bulân Ramadan, manabi kaulâ sapanjhennengngan les-malesan ibadah èman. Karna neng bulân Ramadan ka'dinto ètotta' rahmatta Allah, ètotta' maghfirana Allah, ètotta' ridhona Allah, ghânjhârân ka'dinto èpat-lipataghi dhâddhi cè' bânnya'an. Sè sonnat ka'dinto dhâddhi ghânjhâr hajâ wajib, èman. Mangkana panjhennengngan lakonè pasemangat maca Al-Qur'an, ibadah pasemangat, ibadahna pabhâghus, pabânnya' maca Al-Qur'an, pabânnya' dzikir dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa? Tarawih, pacakang, tarawihna jhâ' nyarè sè bhânter, Imam, Pak. Jhâ' nyarè sè bhânter, sè khusyuk, sè laon. Bân polè jhâ' kalèro panjhennengngan, ghi. Panjhennengngan atarawih, tapè ta' ngalakonè qobliyah ba'diyah, nèka kalèro, Pak. Bângalan sampèyan ta' tarawih, tapè ngalakonè qobliyah ba'diyah. Jhughân sholat, napa nyamana? Witir. Jhâ' sampè' dina'aghi, Pak. Qobliyah ba'diyah lakonè, sholat witir lakonè, baru tarawih. Mon sampèyan tarawih tapè nèngghâllaghi qobliyah ba'diyah, nèngghâllaghi witir, kalèro, Pak. Kalèro. Nah, dhâddhi nèka sè penting ayo lakonè kalabân bhâghus. Bân jhâ' sampè' panjhennengngan, Pak, ngarep-ngarep bilâ sè tellasan rèya, bilâ sè marèya pasa'an rèya, lapar rèya, jhâ' nèka, Pak. Dhântona nèka termasuk dhusa sè rajâ. Bahkan manabi panjhennengngan nèka betul-betul bâji' ta' senneng dâ' ka bâdâ bulân Ramadan, bisa kofar, Pak. Bisa kofar. Bân cè' kalèrona panjhennengngan, Pak. Mon pas ta' senneng ngadhebbhi bulân Ramadan, cè' kalèrona. Karna bulân Ramadan nèka rahmatta Allah nèka ètotta', maghfirana Allah ètotta', Pak. Ghânjhârân dilipatgandakan. Panjhennengngan manabi bâdâ orèng, Pak. Bâdâ orèng dâteng dâri sèttong negara otabâ sèttong kottha dâ' ka'dinto dhisa. Pas bân arè marèngè obâng dâ' sampèyan, bân arè marèngè 1 juta. Senneng napa ta' senneng sampèyan, Pak? Senneng, ghi? Senneng sampèyan, Pak. Sampè' sabulân orèng nèka marèngè obâng 1 juta bân arè dâ' sampèyan. Pas ollè sabulân, orèng ka'dinto abâli dâ' ka naghârâna, abâli dâ' ka kotana. Sossa napa ta' sossa sampèyan? Sossa, Pak. Jhâreng bân arè mèrè pèssè bânnya' dâ' sampèyan. Lha, tongghâlla nga' nèka, Pak. Ramadan nèka Allah marèngè pan-bârâmpan ghânjhârân sè cè' rajâna, rahmat, barokah, ridho, waduh, sabhârâng. Mè' pas dhâddhi sampèyan rep-ngarep dhuri èlang, kan ghendheng nyamana, Pak. Nah, maka dhi ka'dinto ayo Ramadan ka'dinto èsambut kalabân napa? Riang gembira, Pak. Kalabân bhunga. Jhâ' sampè' bâdâ sossa sakonè'. Mon manabi kaulâ sapanjhennengngan bhunga kalabân dâteng Ramadan, Pak, maka insyaallah kaulâ sapanjhennengngan ta' bhâkal èobbhâr bi' apoy naraka, Pak. Makana èman, ayo èadhebbhi bulân Ramadan ka'dinto kalabân semangat, kalabân bahagia, sopajâ kaulâ sapanjhennengngan termasuk orèng-orèng sè terbebas dâri apoy naraka, termasuk orèng-orèng sè abâli soccè, abâli ta' andi' dhusa, abâli èsapora dhusa-dhusana kaulâ sapanjhennengngan sareng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ amal ibadah kaulâ sapanjhennengngan bulân puasa ka'dinto bisa bhâghus, dhâddhi ibadah sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi sabâb kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto terbebas dâri apoy naraka, èdhâddhiyâghi orèng ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hah? Ustaz Abdurrahim, Ustaz Abdurrahim. Apa? Fatihah. Nyo'on barokah Fatihah kaangghuy Ustaz Abdurrahim sopajâ èparèngè dhuri sehat sareng Allah, èparèngè èlang panyakèt sareng Allah. Bisirril Fatihah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.